Ia leai, faafetai i le alofa o le Atua o lea ua lea ua maea. Ia lea foi ua faafofoga ia ia le atunuu o Samoa o lea ua ua tali le faamasinoga. Lagona e leai se isi mea e toe faasili. Pau lava lea o le o le lagona na finauaina ai e le toga lenei o lau o au galuega, foai, mea uma na taumafai e tautua i le galuega a le Atua e ala atu i lau monotaga. O lou talitonuga lena, lou talitonuga lena la sa serve ina ia le Tama i le lagi i lau monotaga na fai talu mai lava o laiti ma ou tautua ma ou matai i le Tuitoga. Ia ae paga lea, a faapea o nei mau mea e tele, nei galuega e tele, nei foai e tele ma nei tautiga e tele, e le se monotaga, e le se tautua, pe a fuafua i le faaiuga a le Faamasinoga. Samoa, ou te le iloa la po o le a. If all I've done and all we've tried to prove that we've been doing is monotaga, and yet the court decides otherwise, then I'm sorry. God forbid what is monotaga. Thank you. Faafetai lava. Faafetai lava lau Afioga.